Lakha 25 Nilip constituency keparlo Inglong ahavar Lokhiram Rongphar arong along nonpu anta ICDS center hem kave pen penang an akesung donanglo. Lasi prapjin pen nelitum arong aphan ahem nangkimpi serak tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padoponthu. Anganwadi Center Koilamati Sector keparlo Lokhiram Rongphar arong along methang ahem kave pen penang an nelitum kesung dolo. Athema non kedamtang pen non anke lo kethan adim ke Upper Deikrung LP School alongsi adap porphai 9 pen anerlo porphai 12 an. Kadokave lo kecharli klimsomar atum aphai bang 39 sose lo kecharli klimsomar atum do. Seta hem kave pen head office pen ajat ason le nangpale pusitame kebi adim kave akesung dolo. Lapen labangso ICDS Koilamati Sector Lokhiram Rongphar Center along ke workers Mamoni Timungpi inutvet ajoine penang an kasiksak dolo. Helper abang duty kachevangve pen neli inutvet ke lo kethan pen kechenglok kasiksak dopiklo. Lasi non prapjin pen Koilamati ICDS Anganwadi Center Sector kelang abang adim aklong dam pen chihumri damra helper lapen workers atum aron atang ateng lapen apor ateng pen sai kachiklem pon pameji aphan sai dengseraksi akeme lapen ahem ta nangpipon vek tha pusi hadak kedo Upper Deikrung LP School SMC amaiphu Bindo Rongphar, Semsing Rongphar lapen worker Mamoni Timungpi atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan kachiningri padopon. Nangli men chethan ik thate? To neli men ke Mamoni Timungpi lapen ne sector ke Koilamati lapen ne center ke dak Lokhiram Bosti alongsi neli rong amatsi neli chiklembom. Nanglitum labangso a-center along kopusonsi keklem kedam bomlo, labangso alam than ik thate? Non neli klemdunlo pu pen ke neli ta school mat pusitame non ke thandun bomlo lapen feeding ahai le nangle pusitame ron phit phitlo hodai le nangle pusitame achiklo yon lapu nangle pusitame pidet pidetlo. Nangli abang ke workers lo, lasi helper amen ke koson iklo? Neli helper amen ke Indira Tarupi. Alangli labangso nangli along nangcherapdun bom ma, mate lo than bom ma, kosonsi nangliphan nangcherapdun bomlo, labangso alam aphan ta than thate? Labang ke kedo ta ladak kalidet po. Khutkuti, ahem la khutkuti. Lasi lata vang apor la-an ong-edet apotsi vang medet kita haipo, lasi non ke ako klemklelo pusi kipu ta kipu. Lasi non rong pen ako akaprek jokon thupo. Anke laphansi chonghong dinglo, non ke nelisi, neli inutvetsi pine bomlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.